Le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage d'Adeline comme une gifle impitoyable, tandis qu'elle serrait dans ses bras le corps frêle de son petit frère, Lucas, dont les sanglots étouffés se mêlaient au rugissement des vagues sur les rochers des Almunécar. « Pourquoi ils nous ont laissés, Adeline ? Pourquoi ?» murmura-t-il d'une voix brisée, ses petits poings crispés sur la jupe noire de sa sœur aînée. Dans l'ombre du phare abandonné, sous un ciel bas de plomb, Adeline sentit son cœur se déchirer comme une voile déchirée par la tempête. Elle n'avait que 28 ans, et déjà le poids d'un orphelinat improvisé sur ses épaules frêles. C'était l'été 2023, dans ce coin reculé de l'Andalousie où les oliviers centenaires veillaient sur des secrets enfouis depuis des générations. Adeline et Lucas avaient fui Paris après l'accident, un virage traître sur la route de la Corniche, un camion chargé d'oranges qui avait dérapé sous la pluie. Leurs parents, ces âmes bohèmes françaises installées en Espagne pour un amour tardif et passionné, gisaient maintenant sous la terre rouge de Grenade. Adeline, graphiste freelance aux rêves inachevés, s'était retrouvée seule avec ce gamin de 10 ans, aux yeux verts hérités de leur mère, et à une responsabilité qui la terrassait plus sûrement qu'un raz de marée. Mais il y avait Maëlle. Maëlle, cette flamme vive aux cheveux noirs comme la nuit andalouse, qui avait croisé le chemin d'Adeline 2 ans plus tôt dans un bar enfumé de Malaga. Photographe indépendante, Maëlle capturait l'âme brute des gitans et des pêcheurs, avec un regard perçant qui dénudait les cœurs plus vite qu'un flash. Leur première nuit avait été un tourbillon, des lèvres salées par le manzanilla, des corps enlacés sur un lit de lin froissé, sous les étoiles filantes du Guadalquivir. « Tu es ma tempête », Adeline avait murmuré Maëlle, ses doigts traçant des arabesques sur la peau pâle de sa compagne. Elles s'étaient installées ensemble dans une Casablanca aux murs ocre, perchée sur les falaises de la Costa tropicale, où les bougainvillées roses cascadaient comme des rires oubliés. Pourtant, ce soir-là, alors que Lucas s'endormait enfin contre son épaule, Adeline sentit le vide s'élargir en elle comme une faille sismique. Maëlle n'était pas venue aux funérailles. « Je ne supporte pas les cercueils, ma chérie », avait-elle texté, laconique, depuis une expo à Séville. Adeline avait pardonné, comme toujours parce que Maëlle était son encre, son oxygène dans cette mer de deuil. Mais au fond d'elle, une voix chuchotait, et si l'amour, ce si beau mirage, se fanait sous le poids des ombres ? Les jours suivants s'étirèrent en un rituel poignant. Adeline se levait à l'aube pour préparer le desayuno, du pain croustillant tartiné de tomates et d'huile d'olive, des churros saupoudrés de sucre pour Lucas, qui refusait de manger sans sa grande sœur protectrice. Elle l'emmenait à l'école du village, une bâtisse blanche aux volets verts où les enfants chantaient des coplas flamenca. « Raconte-moi une histoire, Adeline », implorait-il le soir, blotti dans son pyjama trop grand, hérité de leur père. Et elle inventait, des princesses andalouses qui chevauchaient des chevaux sauvages, des amours défendus sous les arches de l'Alhambra. Mais dans ses contes, Maëlle était toujours la héroïne, la gitane aux yeux de braise qui sauvait la reine des tempêtes. Maëlle rentra enfin une semaine plus tard, son sac à dos poussiéreux rempli de pellicules et de regrets. Elle trouva Adeline dans la cuisine, les mains plongées dans la pâte à empanada, Lucas endormi sur le canapé avec un livre d'images. « Mon amour », souffla-t-elle en l'enlaçant par derrière, son souffle chaud contre la nuque d'Adeline. « Pardonne-moi. La mort. Elle me paralyse. » Adeline se tourna, ses yeux rougis par les nuits blanches, et l'embrassa avec une urgence désespérée. Leurs corps se pressèrent l'un contre l'autre, un rempart contre le chaos. Cette nuit-là, sous les draps imprégnés d'odeur de jasmin, elles se perdirent dans une danse lente, murmures et caresses, comme pour conjurer les fantômes. Pourtant, la faille était là, invisible mais tenace. Lucas, ce petit soleil aux éclats fragiles, absorbait toute l'énergie d'Adeline. Elle annulait les dîners romantiques pour des crises de larmes nocturnes, elle repoussait les escapades à Grenade pour des rendez-vous chez le pédopsychiatre. Maëlle, avec son indépendance farouche, sentait la jalousie ronger son cœur comme l'acide sur du métal. « Tu lui offres tout, Adeline. Et moi ? Je suis quoi ? Un ombre dans ta maison », lança-t-elle un soir, lors d'une dispute étouffée pour ne pas réveiller l'enfant. Adeline, blessée, rétorqua, « Il a perdu ses parents, Maëlle. Toi, tu as choisi cette vie avec moi. Lui, il n'a rien demandé. » Les semaines passèrent en un équilibre précaire. Adeline jonglait entre son travail à distance des logos pour des bodegas locales et les besoins voraces de Lucas. Elle lui achetait des jouets extravagants, un télescope pour observer les étoiles de la Sierra Nevada,
un vélo rouge rutilant pour les chemins poussiéreux. Tu le gâtes trop, murmura Maëlle un après-midi, alors qu'elle sirotait du Tinto de Verano sur la terrasse. Adeline haussa les épaules, un sourire lasse aux lèvres. C'est tout ce que je peux lui offrir. De l'amour, sous toutes ses formes. Maëlle posa sa main sur la cuisse d'Adeline, un geste possessif, et elles firent l'amour là, sous le soleil couchant, avec la mer en fond sonore. Mais dans les yeux de Maëlle, une ombre planait déjà, l'ombre d'un doute, d'un appel irrésistible. Un matin de septembre, alors qu'Adeline emmenait Lucas à la plage pour ramasser des coquillages, son téléphone vibra. Un message de Maëlle: je pars pour une semaine à Madrid. Une expo imprévue. Je t'aime. Adeline sentit un pincement au cœur, mais elle répondit: fais attention à toi. On t'attend. Lucas, courant pieds nus sur le sable, cria: regarde, Adeline. Une conque parfaite, comme un cœur. Elle rit, le souleva dans ses bras, et pour un instant, le monde fut entier. Mais Madrid n'était pas qu'une expo. Maëlle, dans la frénésie des rues madrilènes, croisa le chemin de Sofia, une galeriste aux courbes généreuses, aux lèvres carmin et au rire comme un boléro enflammé. Sofia, qui collectionnait les cœurs brisés comme des polaroids jaunis. Leur première rencontre fut un café au Puerta del Sol, puis un dîner aux chandelles dans un tablao où les guitares pleuraient des saetas. Tu es si libre, Maëlle, murmura Sofia en effleurant son poignet. Libre comme l'Espagne elle-même. Maëlle résista d'abord des nuits d'insomnie, des appels avortés à Adeline. Mais la tentation était un poison doux, et bientôt, leurs lèvres se joignirent dans une alcôve sombre, un baiser volé qui emporta tout. De retour à Almunécar, Maëlle mentit. L'expo a été épuisante, dit-elle en embrassant Adeline sur le seuil. Lucas, ravi, lui offrit un dessin, une famille de 3, avec des cœurs flottants. Maëlle sourit, mais son regard fuyait. Les nuits suivantes, elle se glissait hors du lit pour texter Sofia, des mots enflammés qui laissaient des cendres sur son âme. Adeline, intuitive comme une gitane, sentait le froid s'installer, des silences pesants, des caresses distantes. « Qu'est-ce qui ne va pas ?» demanda-t-elle un soir, lors d'une promenade le long des falaises. Maëlle hésita, puis, rien. Juste. Lucas. Il prend tout de toi. La dispute éclata comme un orage sur la Sierra. C'est de la jalousie, Maëlle ? Pour un enfant de 10 ans, hurla Adeline, les larmes aux yeux. Maëlle, acculée, lâcha: oui. Tu lui offres ton âme, et moi, je ramasse les miettes. Elles se séparèrent cette nuit-là, Maëlle dormant sur le canapé, Adeline veillant Lucas d'un œil hagard. Le lendemain, un appel de Sofia: reviens à Madrid. On a besoin de toi ici. Maëlle plia bagage en secret, laissant une note: je t'aime, mais je m'étouffe. Pardonne-moi. Adeline trouva la lettre au petit matin, le cœur en lambeaux. Lucas, sentant la tourmente, se blottit contre elle. Où est Maëlle ? Elle reviendra ? Adeline, la voix brisée, murmura: peut-être, mon trésor. Peut-être. Mais au fond d'elle, la trahison fleurissait comme une épine dans la chair, une rose noire dans le jardin de leur amour. Les jours sans Maëlle s'étirèrent en un exil intérieur, un désert émotionnel où le soleil andalou brûlait sans réchauffer. Adeline errait dans la casa comme un fantôme, les murs ocre se refermant sur elle comme les plis d'une mantille de deuil. Lucas, avec son innocence impitoyable, posait des questions qui transperçaient. Pourquoi Maëlle est partie ? C'est à cause de moi ? Adeline le serrait fort, inhalant l'odeur de sable et de sel dans ses cheveux. Non, mon ange. C'est à cause des grandes personnes, qui parfois se perdent dans leur tempête. Elle redoubla d'efforts pour lui offrir un monde intact, des sorties au marché de Motril, où les étals regorgeaient de figues mûres et de piments rouges, des après-midi à peindre des azuléjos, ces carreaux bleus et blancs qui racontaient des légendes mortes. Regarde, Lucas, celui-ci est pour toi un cheval ailé qui vole vers les étoiles. Il riait, ses fossettes creusant des puits de joie, et pour ces instants, Adeline puisait la force de tenir. Mais la nuit, seule dans le lit froid, elle relisait les messages de Maëlle, ses « je t'aime » fanés comme des fleurs séchées. Madrid, de son côté, était un tourbillon enivrant pour Maëlle. Sofia l'avait installée dans un appartement haussmannien reconverti, au parquet qui craquait sous les pas comme des confidences.
Oublie-la, murmurait Sophia en versant du rioya, ses doigts effleurant la nuque de Maël. Elle passait des nuits à photographier les toits de la Gran Via, des jours à flâner dans le Retiro, où les signes glissaient comme des promesses. L'amour avec Sophia était physique, ardent, des étreintes qui laissaient des marques sur la peau, des rires qui effaçaient les doutes. Pourtant, dans les silences, Maël revoyait Adeline, son sourire timide, la façon dont elle chantait des berceuses françaises à Lucas sous les oliviers. Un appel d'Adeline brisa la bulle. « Reviens, Maël. Lucas a fait une crise hier soir. Il refuse de dormir sans toi. » La voix d'Adeline était un fil tendu, vibrant de douleur contenue. Maël, le cœur serré, promis, bientôt. Je dois boucler l'expo. Mais Sophia, jalouse à son tour, organisa un voyage impromptu à Tolède, ces ruelles médiévales où les cathédrales gothiques veillaient sur des amours interdits. Là, sous un porche sculpté, Sophia offrit à Maël une bague en argent ciselé, un talisman andalou. « Reste avec moi. On pourrait ouvrir une galerie, toi et moi. Libre, sans chaîne. » Maël accepta, mais le doute s'insinua comme une brume matinale. Elle envoya un colis à Adeline, des photos d'elle et Lucas sur la plage, encadrées de bois d'olivier. « Pour que tu te souviennes de nous, » écrivait-elle. Adeline, en le recevant, pleura longtemps, les larmes gouttant sur le verre comme de la pluie d'automne. Lucas, sentant la peine de sa sœur, dessina un cœur brisé, puis recoloré en arc-en-ciel. « C'est pour Maël. Dis-lui que je l'aime quand même. » Le conflit culmina lors d'une fête locale à Almunécar, la feria de San Miguel, avec ses castas illuminées, ses danses sevillanas qui fouettaient l'air comme des défis. Adeline, pour distraire Lucas, l'emmena là-bas, vêtue d'une robe fleurie qui virevoltait autour de ses chevilles. La musique guitare et castagnette pulsait dans ses veines, un baume temporaire. Lucas dansait maladroitement, ses petites mains dans les siennes, et pour un instant, elle oublia. Puis, au milieu de la foule, un flash, Maël, descendant d'un train de nuit, échevelé, les yeux rougis par les larmes et le vin. Elles se heurtèrent près d'une fontaine, l'eau jaillissant comme un éclat de rire moqueur. Maël, souffla Adeline, le cœur cognant. Lucas, agrippé à sa jambe, murmura « Tata Maël ». Maël s'agenouilla, l'embrassa sur le front. « Mon petit soleil ». Puis, se relevant, elle affronta Adeline, « Je suis revenue. Mais il faut qu'on parle. » Elles s'éloignèrent, laissant Lucas avec une voisine bienveillante, et s'assirent sur un banc de pierre, sous les guirlandes lumineuses. « Je t'ai trahi » avoua Maël d'une voix hachée, les mots tombant comme des pierres dans un puits. Sophia. C'était une erreur, un feu de paille. Mais je me sentais invisible, Adeline. Ton amour pour lui. Il me rongeait. Adeline, les poings serrés, sentit la rage monter, invisible. Et moi, dans ce deuil, avec un enfant qui hurle la nuit? Tu étais mon refuge, Maël. Et tu m'as planté un couteau dans le dos. Les larmes coulèrent, chaudes, salées comme la mer. Maël tendit la main, mais Adeline la repoussa. Pars. Reviens quand tu sauras ce qu'est l'amour vrai, pas ces illusions madrilènes. Maël obéit, le cœur en berne, mais pas sans un dernier regard, celui d'Adeline, brisé mais fier, silhouette solitaire contre les lumières de la feria. De retour à Madrid, elle rompit avec Sophia dans une scène théâtrale décrite dans l'appartement, un vase brisé en éclats de verre. C'était une fuite, pas un amour, hurla-t-elle. Sophia, blessée, la chassa. Tu portes encore son fantôme, Maël. Va la reconquérir, si tu en es capable. Pendant ce temps, à Almunécar, Adeline sombra. Les nuits devinrent des abysses, elle veillait Lucas, lui racontant des histoires où les héroïnes pardonnaient toujours. Mais au fond, la trahison suppurait, un poison qui colorait ses rêves en noir. Lucas, sentant le mal, offrit son trésor, la conque en forme de cœur. Écoute, Adeline. La mer chante pour toi. Elle pressa le coquillage contre son oreille, et entendit non pas les vagues, mais le rire de Maël, lointain et doux. Des semaines passèrent en un lent supplice. Maël, hanté, commença à envoyer des lettres, non des textos froids, mais des missives manuscrites, imprégnées d'encre et de regrets. Je me souviens de notre première danse, sous les lanternes de Malaga. Ton corps contre le mien,
comme une vague qui ne s'arrête jamais. Adeline les lisait à Lucas, qui dictait des réponses. Dis-lui que je veux qu'elle revienne pour le Noël. Avec des turonnes. Petit à petit, les murs fondirent. Adeline répondit enfin, l'amour n'est pas un don qu'on offre trop. C'est un feu qu'on entretient, ensemble. Le point de non-retour arriva en novembre, lors d'une tempête qui ravagea la côte. Les vagues se dressaient comme des géants furieux, arrachant les filets des pêcheurs. Adeline et Lucas, cloîtrés dans la casa, regardaient la mer déchaînée par la fenêtre. Un coup à la porte, Maëlle, trempée jusqu'aux os, son sac abandonné sur le seuil. « Je ne peux plus vivre sans vous, dit-elle simplement, les lèvres bleues. Lucas courut dans ses bras, Adeline hésita, puis l'attira contre elle. La tempête dehors, mais dedans, un calme naissant. Elles parlèrent toute la nuit, Lucas endormi entre elles comme un pont fragile. « J'ai eu peur, confia Adeline. Peur que ton amour soit trop grand pour nous deux. » Maëlle pleura, « C'est ton cœur qui est trop grand, Adeline. Il y a de la place pour tous. » Leurs lèvres se frôlèrent, un baiser timide, puis passionné, scellant une promesse renouvelée. Mais le chemin était encore long. La confiance, cette fleur délicate, ne refleurit pas en une nuit. L'hiver andalou s'installa doucement, un manteau de brume et de fraîcheur qui enveloppait Almunécar comme un voile de mélancolie. Maëlle resta, non comme une invitée, mais comme une pénitente, lavant ses fautes par des gestes humbles, cuisiner des paellas fumantes pour Lucas, qui la bombardait de questions sur Madrid, réparer les volets grinçants de la casa, et, surtout, apprendre à partager Adeline sans jalousie. « Regarde-le comme ton fils, murmura Adeline un soir, alors qu'elles observaient Lucas construire un château de sable sur la plage déserte. Maëlle hocha la tête, un sourire naissant, pas mon fils. Notre lumière. Pourtant, les ombres persistaient. Sophia, rancunière, envoya des messages venimeux, des photos d'elles deux, édulcorées en souvenirs faux. Tu regretteras, écrivait-elle. Maëlle les effaça, mais le doute renaissait lors des absences d'Adeline ces matins où elle emmenait Lucas chez le thérapeute à Grenade. Seule, Maëlle feuilletait les albums, des clichés d'Adeline enceinte de joie, Lucas bébé aux joues potelées. Comment ai-je pu, se reprochait-elle, le cœur serré. Adeline, de son côté, luttait contre la peur. Chaque caresse de Maëlle ravivait le souvenir de la trahison, un fantôme qui se glissait entre les draps. « Et si tu repartais » demanda-t-elle un soir, après une étreinte interrompue par ses propres larmes. Maëlle, blessée, répondit « Je suis là pour de bon. »« Mais toi, peux-tu me pardonner vraiment ?» Elles se querellèrent à nouveau, voix basse pour ne pas réveiller Lucas, mots aiguisés comme des couteaux de Tolède. « Tu m'as brisé » lança Adeline. « Et toi, tu m'as étouffé » rétorqua Maëlle. Elles dormirent dos à dos, le lit un océan de solitude. Le salut vint d'un Noël enchanté. Lucas, avec l'aide de la voisine Rosa, une veuve gitane aux yeux de braise, organisa une surprise, un arbol de Navidad décoré de coquillages et de lumières volées aux pêcheurs. Pour qu'on soit une famille, dit-il, timide, en tendant à Maëlle un collier de perles de mer. Adeline, émue, organisa une noche buena traditionnelle, dinde rôtie aux amandes, turons aux saveurs de miel, et des chansons françaises mêlées à des villancicos espagnols. Sous le buis suspendu un rameau d'olivier tressé, Maëlle embrassa Adeline, un baiser profond, chargé de promesses. « Je t'offre mon âme, entière, murmura-t-elle. Et pour la première fois depuis des mois, Adeline crut. Le printemps ramena la vie, les amandiers en fleurs blanchissaient les collines, les festivals de Semana Santa animaient les rues de processions solennelles. Maëlle reprit son appareil, capturant non plus les gitans lointains, mais leur trio, Lucas courant sur la plage, Adeline lisant un livre sous un parasol, leurs ombres entrelacées. Adeline, inspirée, lança un projet, un blog sur le deuil et l'amour recomposé, écrit en français pour toucher les âmes perdues comme la sienne. « C'est notre histoire, dit-elle à Maëlle, qui hochait la tête, fière. Mais le destin, ce farceur cruel, réservait un coup bas. En mai, lors d'une visite à Grenade pour les affaires de leurs parents, une maisonnette inoccupée au pied de El Albessin, elles découvrirent une lettre oubliée, un testament holographe où leur mère avouait une liaison secrète, un amour lesbien avec une artiste locale, morte des années plus tôt. « J'ai aimé comme toi, Adeline. Ne juge pas les cœurs brisés. » Le choc fut un séisme. Lucas, trop jeune pour comprendre,
pleura de confusion. Maël, touché au vif, se sentit jugé par l'au-delà. La nuit tomba lourde sur l'Alhambra illuminée, ses tours rouges comme des sentinelles muettes. Adeline, effondrée, erra dans les jardins du Généralif, où les fontaines murmuraient des secrets morts. Maël la rejoignit, Lucas endormi à l'autel. Ta mère. Elle était comme nous. Libre, malgré tout. Adeline sanglota, et si j'ai hérité ça? Cette peur de l'amour trop grand? Maël l'enlaça, leur corps se moulant dans l'ombre des cyprès. Alors on l'affronte ensemble. Pas de trahison, plus jamais. Leur réconciliation fut un feu doux, des caresses sous les étoiles, des mots chuchotés qui pansaient les plaies. Lucas, à son réveil, trouva un dessin de sa mère, un amour éternel, représenté par 2 femmes et un enfant sous un arc-en-ciel. C'est beau, dit-il. Et pour la première fois, la famille se sentit entière. Pourtant, le vrai test arriva en juillet, avec la canicule qui embrasait la Costa. Sofia, obsédée, débarqua à Almunécar sans prévenir, lors d'une exposition photo locale où Maël présentait ses œuvres. « Regarde ce que tu as perdu » lança-t-elle, provocante, en exhibant un portfolio volé des nus intimes de Maël, déformé en accusation. La foule murmura, Adeline, arrivée avec Lucas, blêmie. « C'est du chantage » siffla Maël, furieuse. Le scandale éclata comme une tempête de sable, appel à la police, article dans la presse locale sur l'intruse madrilène. Sofia fut escortée hors de la ville, mais le mal était fait des regards en coin, des rumeurs qui sifflaient comme le sirocco. Adeline, protectrice, défendit Maël publiquement, l'amour n'est pas un crime. C'est notre vérité. Lucas, courageux, offrit à sa tata un bracelet de coquillage, pour te protéger des méchantes sorcières. Cette épreuve forgea leur lien. Maël, libéré, brûla les photos restantes lors d'un rituel sur la plage, flammes dansantes sous la lune, cendres jetées à la mer. Adieu, fantôme, dit-elle. Adeline, à ses côtés, ajouta, et bonjour, nous. Leur amour renaquit plus fort, un flamenco passionné rythmé, sensuel, indomptable. L'été s'acheva en apothéose, un voyage à Séville, où les orangers embaumaient l'air d'une douceur amère. Adeline, Maël et Lucas flânèrent dans la Giralda, escaladant ses rampes en spirale comme une ascension vers la guérison. Lucas, grandissant à vue d'œil, collectionnait des souvenirs, un chapeau cordoban miniature, une guitare en bois flottée. On est une équipe, déclarait-il, et elle souriait, complice. De retour à Almunécar, Adeline décida d'officialiser une demande en partenariat civil, simple et intime, sur la plage au lever du soleil. Maël, veux-tu être ma femme, ma complice, ma tempête? Maël, les yeux brillants, répondit, oui, pour toujours. Lucas, porteur des anneaux de cercles d'argent gravés de vagues, sauta de joie. La cérémonie fut un murmure, vœux échangés sous un olivier centenaire, témoins, Rosa et les pêcheurs du village. Mais la vie, dans sa tendresse cruelle, réservait encore une épreuve. En octobre, Lucas tomba malade d'une fièvre tenace, un virus qui le cloua au lit, pâle comme un linceul. Adeline veilla, épongeant son front, racontant des histoires de chevaliers andalous. Maël, transformée, annula une expo pour rester, elle lisait des poèmes de Lorca à voix haute, ses doigts entrelacés à ceux d'Adeline. On s'en sortira, murmura-t-elle lors d'une nuit d'angoisse, à l'hôpital de Motril. Et Lucas guérit, lentement, son sourire revenant comme un soleil timide. Cette crise révéla la profondeur de leur lien. Maël, autrefois jalouse, devint la seconde mère, elle apprit à tresser les cheveux de Lucas, à lui enseigner les rudiments de la photo, capture l'âme, pas l'image. Adeline, libérée du fardeau unique, put respirer, ses dessins fleurirent en une exposition personnelle à Malaga, Amour recomposé, où des portraits de Maël et Lucas dansaient en traits fluides. Le dénouement vint un soir d'automne, sur la plage du Proncel du crépuscule orangé. Lucas jouait au cerf-volant, sa silhouette joyeuse contre l'horizon. Adeline et Maël, assises sur le sable, s'embrassèrent, larmes de gratitude aux yeux. « J'ai offert trop à Lucas, au début, » confia Adeline. « Mais c'était pour nous tous. L'amour n'est pas une part divisée, c'est un océan infini. » Maël, serrant sa main, répondit, « Et toi, tu m'as tout offert en me pardonnant. » « Merci,
Mon amour. La trahison, ce poignard rouillé, s'était mué en cicatrice noble, un rappel que l'humain est faillible, mais l'amour résilie. Lucas courut vers elle, essoufflé, le cerf-volant est au ciel. Comme nous. Elles rirent, enlacées, sous un ciel étoilé qui promettait l'éternité. Dans cette Andalousie aux saveurs de sel et de passion, Adeline, Maël et Lucas formaient un trio indéfectible, une famille tissée de fils français et espagnols, de deuil et de renaissance. L'histoire ne s'achevait pas en happily ever after hollywoodien, mais en une quiétude humaine, imparfaite, profonde, vraie. Et dans le coquillage de leur cœur, la mer chantait toujours.